c'est Un tas de tomes. et on se retrouve pour une nouvelle Vidéo. Alors aujourd'hui on va unboxer des Pop-It, voilà. Tom, tu peux commencer. On en a 3 et on va vous montrer notre entière collection. Voilà. Alors voilà, c'est un Pop-It dinosaure, mais je sais pas exactement lequel. Et là, non, on ne peut pas savoir. Super Pop-It, on va le mettre dans la collection. Prochain Pop-It, celui-là. Est-ce que vous l'avez reconnu? C'est un Pop-It Among Us. Bon, alors je vais l'ouvrir. Enfin, Tom, tu peux l'ouvrir pour moi? Ok. Moi, je tiens la caméra et c'est assez difficile. Voilà un super Pop-It Among Us. On va le mettre avec les autres. Et le dernier, un Pop-It Angry Birds. Là, on va l'ouvrir à deux. C'est le plus gros des 3. Attendez. Et derrière, il fait un petit peu peur. Hein. Ouais. Bon, maintenant, on va vous montrer toutes nos collections. Bon, voilà notre premier Pop-It. C'est un petit Pop-It maison. Deuxième... Un habit. Quoi? Un habit, ça. Ah. Ah bon? Oui. Ah bah oui, j'ai mal lu. Là, c'est un Pop-It normal. Le Pop-It dinosaure, enfin, je crois. Un Vélociraptor. Le Pop-It Among Us, le Pop-It Among Us multicolore, le pistofoie, le Angry Birds, et là vous n'êtes pas prêts, le taureau, mais il est géant. Alors, j'espère que cette vidéo vous a plu. Moi, elle m'a bien plu. Et toi? Oui. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. N'oubliez pas de vous abonner et lâcher un Like. bye.